Hai le, hun pha hong pia Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tun takin ah hih online pan a hong en mimal kim ahi zongin, zing le thai a en kha te tung hi ta leh, YouTube ah zong koih den hih manin i sermon-te a na en khate tungah i Topa kiang pan hong pai nopna, damna, tawldamna thupha Topa in hong tungsak ta hen ci-in masa in ah thupha hong pia nuam ing. Tu ciangciang nisim naisim in ah Topa in hong kem in, haksatna om ta leh Topa in hong kem in, lungkhamna om ta leh Topa in hong kem in, a hoihna tung tuam den ahih manin, tuni in a thakin Topa kammal tungtawnin ah tha la in, Pasian minthanna mu ngiat ding hi hang cih tawh hong gen nuam masa ing. Topa minthanna na tungah tutakin a thakin kilang ngiat ding hi. Tuni-in lungkhamna na neih leh zong Topa in lungdamsak ding hi. Na ci a nat leh zong Topa in hong damsak ngiat ding hi. Pasian hoihna na mu ngiat ding hi. Tuni in ah i kha a dam ding thupi a, i taksa zong a dam ding thupi ahih manin ah, i Topa Jesu sihna pen i kha ding zongin hi in ah, i taksa ding zong la ding hi hang. I upngamna zahzah tungtawnin Topa nasepna lamdang mu ding hi hang cih tua gen nuam ing. Mimal kim tungah i Topa nopna hong tung hen la, tuni in ah a lungkhamte lungdam ni, a cinate cidam ni, a gentheite nopsak ni le lametbeite lametna thak kipat ni, Pasian vangliatna tuni in ah a lamdang taka na muh ni hi ngiat dingin i Topa kammal tungtawnin ah thathak hong guan nuam ing cih masa in gen nuam ing. Tuni takin ah i thulu pen Topa zong un, na nungta ding hi cih. Amos a lian 5 a neu 6na sim ni. Amos a lian 5 a neu 6na sim ni. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. A tungah a lian 5 a neu 4na bina ah Pasian in a genna ah, kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Topa kudai ngiatin kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. A nuai-ah Amos in ah, Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, cih tuni in ah hih kammalte gen nuam hang. Topa i zonna, i zon naknak le aman hong lawhsamsak ngei lo ding hi. Topa ngiat mahmah i zon ding. Ama kiang pan damna zong bek lo ding, pilna zong bek lo ding, hauhna zong bek lo ding, tawldamna zong bek lo ding, gualzawhna zong bek lo dingin a Topa mahmah muh sawm ding hi hang. A Topa mahmah i muh ciangin Topa tung pan hong pai nopna, damna, thuphate a bukim in ah ngah thei pan ding hi hang cih tua gen nuam ing. Tua ahih manin hih takah Amos laikhak sung teng i sim ciangin ah, a lian 1 panin ah a lian 9 ciang om in, a diakin a lian 8 a neu 11na ah bangci mawk zen hiam cih leh, keimah in leitungah kialpi kong tunsak hun hong tung ding hi. Tua kialpi pen an le tui duhna kial hi lo ding a, Topa thuzak nop mahmahna kialpi hi ding hi, ci mawk hi. Kialpi leitungah tung thei hi. An duhna kial om thei mah hi. Lungnopna tanna kialpi zong om thei ding hi. Ahi zongin tuni-in Topa in ah ka thu, keimah i thu duh mahmahna kialpi om ding hi, ci mawk hi. A beisa lai-in ah biakinn a pai hun ding tampi tak om ta leh a pai nuam lo, a pai man lo tampi kiom ding a, pai hun ding tam lo ta leh kipai man lo thei. Hi ta leh Topa in tuni in ah biakinnte na tawlnga phot un cih thu kumpite i dam nading hong vaihawmna tungtawn in ah kivaihawm ahih manin, tun biakinn pai nuam ta leng kipai thei lo. A biakinn kigal muh thei bek in ah, a sungah kilut thei bek a, biakpiakna kipia thei nawn lo hi mawk hi. Tua pen ni khat zong hi thei, ni nih zong hi thei, kal khat zong hi thei, kha khat zong hi thei, a kum a zong hi thei mai. Tua ahih manin Pasian i mai-ah Topa in hun hong kop sungin hun pha hong piak tantan pen manpha takin i zat ding thupi ka sa hi. Manpha phatak a i zat ding thupi hi. Topa thuzak nop mahmahna kialpi hong tun ma-in ah, Topa thuzak nop mahmahna kialpi hong tun ma-in, tuni-in Topa sungah i nuntakna i khak ding thupi hi. Hih takah Amos a lian 5 a neu 6na khat vei en kik ni. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, ci mawk hi. Topa zong un. Topa i cih pen, Pasian min pen nam nih om in, Elohim le Jehovah om in, Pasian le Topa om in. Pasian i cihteh a om lo pan a hong omsak, hong bawlpa cihna hi a, Topa i cih, Jehovah i cih tak ciangin hong makaihpa, hong vakpa, lam hong lakpa, thupha hong piapa, hong kempa, hong cingpa, hong huaipa cihna ahih manin tuni in ah Topa zong un. Tuni a nang a nong vakpa, hui hong diksakpa, khut hong kawm, khe hong kawm a, zingvai nitakvai hong hawmpa pen nang hong bawlpa hi. Topa zong un. Zon ding hi mawk hi. Zong un ci mawk hi. Zong un cih tak ciangin amah a om lo hi lo hi. Amah a taimang hi lo hi. Amah a bei hi lo hi. A om hi, ahi hangin ei i lungsim khempeuh i hon ding cihna hi mawk hi. Topa zong un. Pasian leitung khempeuh om hi. Ahi hang i zon kei leh kimu lo ding hi. Pasian hat mahmah hi, i zon kei leh na lamdang sem lo ding hi. Pasian pil mahmah hi, hi ta leh i zon kei leh pilna guan lo ding hi. Topa zong un. Topa le a vangliatna sungah thahat un ci-in ah, Topa vangliatna sungah thahat in, a maipha zong un, Topa zong un. Ute naute, bangci zon ding? Lungsim khempeuh tawh zong ding ahi hi. Lungsim khempeuh tawh a zongten mu hi. Pilna khempeuh tawh a zongten mu hi. Siamna khempeuh tawh a zongten mu hi. Pilna bekin Topa mu lo hi, siamna bekin mu kei. Ahi hang na siamna khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh Topa na zong in, ci mawk hi. Topa i zon tak ciangin i lungsim khempeuh i piak ding hi mawk hi. I ngaihsutna khempeuh i piak ding hi mawk hi. Topa zong in, tua hileh na nungta ding hi. Nuntakna pen Topa khut sungah om hi. Hinna le sihna pen Topa khut sungah om hi. Topa maipha a zong veuveute tungah Topa in nuntakna pia hi. Na omna mun koi ah om phamawh lo, bangci om phamawh lo, na om omna pan Topa maipha na na zong veuveu dih in. Pasian in nang tungtawn na lamdang piangsak ding hi. Lazarus thu en dih ni, ute naute. Lazarus pen a sanggamnu Martha te, Mary te in ah Topa Jesu maipha na zong veuveu, na zong veuveu in, Jesu maipha limtakin na ngah uh ahih manin, Lazarus han ah kivui khin, ni li pha khin taleh, Jesu in va sam kik in, va thosak kik in, va hingsak kik in, nungtasak kik mawk hi. Topa maipha a zongte, Topa a zongte, Topa in hingsak kik hi. Siluang natna kum 12 a veinu, si ding ngakin om in, lamet bei in, a siavuan ding om nawn loin, a zatui zaha man ding sum le pai om nawn loin, cihmawhna a tawp, gilkialna a tawp, dangtakna a tawp, lungkhamna a tawp, lumna tungah si ding ngakin a thum in tau in, a om laitakin, tua laitakin, sum zong mah ei, sum in damsak zo nawn lo, pilna zong mah ei, damsak zo nawn lo, siavuan siamahte zong mah ei, damsak zo nawn lo, a damsak zo ding khat mahmah zong a om nawn loh laitakin, van le lei a bawl Topa maipha hong zongin, Jesu hong pai tak ciangin, delh vingveng in ah, a puanmong tep va lawng mawk hi. A puanmong tep a va lawn ciangin, Jesu tung pan vangliatna pai in dam mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Topa a zongte dam hi. Topa na zon leh hong damsak zo mahmah ding hi. Topa na zon leh hong lungnuamsak zo mahmah ding hi. Hong tawldamsak zo mahmah ding hi. Siluang natna veinu in Jesu zongin va lenin dam a, Jesu tung panin kammal a zak kik ciangin damsuak hi. Upna tawh aman Jesu puanmongtep va lawngin, va lenin, kizomin dam hi. Jesu in a hopih teh dam paisuak in a cih ciangin khansau hi. Topa tawh kizopna pen vanglian mahmah hi. I kizopna dungzui-in na lamdang piang hi. Topa zong un, ci mawk hi. Topa zong un. Tua hi leh na nungta ding uh hi. Leitung gam tuamtuam a om Zomite tuni-in ah i haksat laitakin bang i zong hiam? I lungkham laitakin bang i zong kha hiam? I dongtuah i cihmawh laitakin bang i zong hiam? I lamet bei laitakin bang i zong hiam? Tuni-in ah i omna gamgam kibang kei mah inteh, Kawlgam ate, India gam ate, Malaysia amte, Singapore ate, Thailand amte, Europe gam tuamtuam amte, America gam amte, Australia gam amte, Topa tuni-in i bangci zon hiam? Tuni-in ah i hun a awng a val teng tawh i zong kha hiam? Ahih kei leh i nuntakna khawng 50% tawh i zong hiam? 75% tawh i zong hiam? 25% tawh i zong hiam? Ahih kei leh i lungsim khempeuh tawh i zong hiam? Topa pen lungsim khempeuh tawh a zongte in mu hi. Topa limtakin tuni-in ah i zon ding. Topa zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi. I minam bupin i nuntak nadingin Topa i zon kul hi. Khangtangthu sungah bang na gen mawk hiam cih leh, Khangtangthu nihna Lai Siangtho sungah, hih lai-ah en dih ni. Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 24na ah, Topa na Pasian uh um un, tua hi leh na kip ding uh hi, ci mawk hi. I kip nading taktak pen tuni-in ah Topa up ding ahi hi. Kipna taktak ding i cih leh Topa up ding na hi mawk hi. Topa sungah kipna om hi. Topa sungah kipna taktak om hi. Ute naute, kidaupai vat thei mah inteh, kilawhcing vat thei mah inteh, ahi zongin i lawhcinna, i daupaina, i thuphate kip taktak hen i cih leh Topa i up ding hi mawk hi. Topa um un, tua hi leh na kip ding uh hi. Ama kamsangte um un, tua hi leh na mavang ding uh hi. Topa na up uh leh na kip ding uh a, ama kamsangte na up uh leh na mavang ding uh hi, ci mawk hi. Tuni-in ah Topa zong un. Hi takah Esther Lai Siangtho sung i et tak ciangin, Esther Lai Siangtho sungah Esther numei nono in ah a pado Mordekai kiangah Judah minam buppi a suahtak nadingin bang thu gen mawk hiam cih leh, Esther lian 4 a neu 16na a en lehang, a sun a zan ci loin ni thum sung an ne lo tui dawn loin na om un. Na tan uh mah bangin kei le ka nasem numeite in zong ka na tang ding uh hi. Tua khit ciangin ngeina ahih loh hangin kumpipa kiangah ka va pai ding hi. Ka sih leh zong a si ka hi mai ding hi, a ci hi. Esther numei nonu in ah Judah minam buppi suahtak nadingin, Judah minam buppi hin nadingin, dam nadingin, Judah minam buppi i nuntakna kilamdan nadingin, a sih nading uh panin a kipelh nadingin, thudang ladang peuhmah sep ding ngaihsun loin, sun thum le zan thum Topa maipha zongin, Topa lungtang zongin ah, Topa itna zongin, Topa hehpihna zongin thu a nget ciangin, Judah minam buppi si ding ci-a letmat a kithusa pen hing ding hi ci-in ah letmat kithu mawk hi. Tuni-in ah Topa zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi, ci ngiat hi. Hih Amos Lai Siangtho pen, Amos pen amah tungin Judah gama kamsang hi napi-in, a nunung lam ciangin Israel gam, saklam gama Israel gam a kici lakah kamsang hong hi-in, tua Israel gam a cih minam 12te tenna Israel gamte pen in ah milimte bia-in, a nungta Pasian maipha zong nawn loin, hun khat lai-ah a lungdamna uh, hun khat lai-ah a lungnopna uh, Topa sungah a zung thuk khat a ti kha uh nusia-in, tua bangin a ut ut un a gamtat mawk uh ciangin, Amos tungtawnin Topa kammal hong tung lian a, Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, ci mawk hi. Ute naute, tuni takin i lungkham ciang bang hiam i zon? I cihmawh ciang bang hiam i zon? I lung a dam ciang bang i zong a leh, i maitai ciang bang i zong a, i maisiat ciang bang i zong a leh, i dam ciang bang i zong a leh, i nat ciang bang i zong a leh, i lungneu ciang bang i zong a, i lungkim ciang bang i zong a leh, a diakin ei Zomite bang pen hamsatna khawng i neih ciangin, oi Topa, ci-in ah thu ngenin kiko thei hi hang. A zong i nopsak pian khawng ciangin ah, Topa aw, ka lung uh dam ei, cih toh ding pen hamsa sa zungzung thei hi hang. A zong tuni takin hih Pasian kammal a za mite tungah, na lungdam pen nin zong Topa na ko in, na lungkham pen nin zong Topa na ko in. Topa na zong lecin na nungta ding hi, ci mawk hi. Topa a zong mite nungta hi. Jeriko khuanawl ah mittaw Bartimai om in ah, lamet bei in, a dinmun bei in, lamgiamte lampi nei lo, lampi mu lo, cihmawh in, mangbang in, lungneu in, khuangai in, thum in, tau in, genthei takin a om laitakin, a dangte, a tuamtuamte zong zong ta leh zong kilamdang thei lo hi. An zong ta leh an bek mah mu in ah ngen zelzel hi. Sum a zon ciangin sum bek mah mu in nget kul zelzel hi. Leitung nate zon tak ciangin mu mah hi, ahi hang kisam den, kisam den, kisam den in nisimin nget den kul hi. Ahi zongin Jesu hong zon ciangin, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in Jesu zongin kiko in nakpi takin Jesu hong sap ciangin, Jesu tung panin damna hong ngah tak ciang, kuama i vak kul nawn lo, kuama i tuah kawikawi kul nawn lo, kuama lunghihmawh kul nawn lo, kuama i van kul nawn loin, amah le amah ding thei in, amah le amah nungta thei in, amah le amah kalsuan thei in hong om pen Topa maipha a zon man hi mawk hi. Topa a zon man hi mawk hi. Tuni nute naute, Topa zong dih ni. Mate lian 6 a neu 33na bang gen hiam cih leh, Pasian gam le a dikna na zong masa un, ci mawk hi. Topa gam le ama dikna, ama dikna le ama gam i zon masak naknak le a dang na khempeuh hong piak thuah ding hi, ci hi. A dang na khempeuh, a dang na khempeuh i zon tak ciangin piak thuah ding bangmah om nawn lo hi. Ahi zongin Topa gam le ama dikna, Pasian maipha i zon tak ciangin, tuni-in Pasian in na nungta ding uh hi, ci mawk hi. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Amos a lian 5, a neu 14na sim dih ni. Note na nuntak theih nadingun siatna gamta loin thuman a gamtat ding hanciam un. Na nuntak theih nadingun siatna gamta loin thuman a gamtat ding hanciam un, ci mawk hi. Amos a lian 8 a neu 11 dena khatvei sim kik ni. Keimah in leitungah kialpi kong tunsak hun hong tung ding hi. Tua kialpi pen an le tui duhna kial hi lo ding a, Topa thuzak nop mahmahna kialpi hi ding hi. Topa thuzak nop mahmahna kialpi tung ding ci-in ah Lai Siangtho in gen mawk hi. Topa thu tuni-in ah i zak nop nai kei leh zong i zak nop mahmahna kialpi tung ding hi mawk hi. Pasian thu na ngaih theih hun om ding a, na ngaih theih loh hun om ding hi. Na zak nop loh hun om ding a, a yang na zak theih loh hun zong om ding hi. Ute naute, meilum gei-ah vaimim gau i om ciangin, vaimim gau pen a mei gei-ah va nehsak lehang, hong kang in tuate hei kim kul a, hei kim kei leng kang buai hi. Topa maipha i zon ciangin Topa tawh kizomin, kinehin, i nuntakna kihei kimin i om ding pen Topa in hong deih hi. Leitung ante zong zong ding, leitung pilna siamnate zong zong ding, leitunga kitangsamte zong zong mah ni. Ahi zong i zon masak penpen ding tunin Topa hi. I zon masak penpen ding tunin a nungta Pasian hi. Amah i zon photphot a i muh nak leh ama sunga a omte ei a dingin aman hong koihsak hi. Ama sunga a om thuphate ei a dingin aman hong koihsak hi. Tua ahih man tunin ah Jesu na zon naknak leh a sunga a koihsa vangliatna khempeuh nang tungah hong pia ding hi. Jesu na muh ni ni-in Jesu sunga om vangliatna na tungah hong om ding hi mawk hi. Jesu i hong koih vangliatna in na nuntakna hong limcisak ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Na natna pan na nungta ding hi. Na lungkhamna pan na nungta ding hi. Na cihmawhna pan na nungta ding hi. Na gentheihna pan na nungta ding hi. Na lungzinna pan, na lungkhamna pan, na dahna pan, na kahna pan, na thumna pan, na tauna pan, na lametbeina pan, na lawhsapna pan Topa na zong in, na nungta ding hi. Topa zong in, tua hileh na nungta ding hi. Zukham ankham a, ut bangbang a om a, a om mite in Jesu hong zon ciangin hong kimu uh a, a nuntakna hong kilamdang pah mawk uh hi. Leitung a mipil pen, misiam pente nangawn zong amau tha in na a sep zawh hun om a, bangmah a sep zawh loh hun om hi. Ahi zong pilna siamna in sep zawh om a, sep zawh loh hun om ta leh Topa a zong mite in nuntakna mu hi. Topa zong mite in nuntakna mu hi. Tuni-in ah, tu laitakin leitungah COVID-19 hangin nakpi takin a gam a lungkhamna tam, cihmawhna tam, gentheihna tam, dipkuatna tam, lockdown ci-in ah khuapite kikhakin, khuatate kikhakin, vai saisai tampi tak kikhakin, nuntak khuasakna pen haksa mahmah in ah, kiciat mahmah in ah, kigak mahmah in om a, tuate kawmah i omna tekah Topa maipha i zon ding na hi mawk hi. I omna tekah Topa aw, hong hehpih in. Topa hong hehpih in, hong hehpih in ci-a, David tapa Jesu aw, kote hong hehpih in ci-a, i omna tek pan Topa i sap ding a kisam hi mawk hi. I omna tek pan Topa i sap nak leh Topa nasepna lamdang mu ngiat ding hi hang. Topa i zon nak leh Topa a maipha hong tan ding hi. Topa i zon nak leh Topa in a hehpihna hong tungsak ding hi. Topa i zon nak leh Topa in ama tung pan lungnopna hong tungsak ding hi. Cidamna hong tungsak ding hi. Ute naute, tu laitakin ah na nuntakna na khinkhai dih in, na ngaihsunsun dih in. Aw, na lamet sangin haksa na sa zaw hiam, ahih kei leh lem na sa lel hiam? Topa in nang a dingin a geelna hoih mahmah tuni-in ah nei mawk hi. Topa kammal Jeremiah i theihsa Lai Siangtho khat sim pha lai dih ni. Bang hang hiam cih leh Topa in ama tate ading geelna hoih nei hi. Topa maipha i zon naknak leh aman geelna hoih a neih hong lak nuam hi mawk hi. Jeremiah lian 29 neu 11na sim dih ni. Bang hang hiam cih na cih uh leh Topa in kong ci-in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tuni-a i tuah haksatna, i tuah lungkhamna, tuni-a leitung bupi a tuah haksatnate pen Topa geelna khat a sungah om hi. Den ciangin Pasian vangliatna hong kilang ding hi. Ute naute, i Topa Jesu a sih zawh kum 2000 pha ta a, lungdamna gospel thu leitung bup ah tu dong kizel thei nai mahmah lo hi. Lungdamna gospel thu in leitung a mun ngah zo kim nai mahmah lo hi. Hi ta leh tua hih natna COVID-19 pen tu-in kum lang zong pha nai lopi, kha nih kha thum zong bit nai lopi, leitung khempeuh a zel hi ta mawk hi. Hih zah a natna in leitung bup zel zo ahih mawk leh, tua natna hong ven tak ciangin lungdamna gospel in leitung bup hong zel ziahziah ding hi ta hi. Jesu itna in mite tungah hong tung ziahziah ding hi ta hi. Bang hang hiam cih leh natna hong tung, a zatui ding om lo, a kidalna ding om lo. Tua hanga bang hang hih zah dongah kilau hiam cih leh amah a zatui ding om lo. A beisa in tu-in bel ahih leh New York khawng a zatui om ei ci-in ah kibawlbawl ta uh hi. A zatui ding om lo. Tua tak ciang kilawh baih hi mawk ahih takteh mi a lau hi mawk hi. Tuni-in hih pen Pasian lo buang a thei om lo cihna hi mawk hi. Pasian bek i tungah pilna a kicing a om ahih lam mi khempeuh in mu mawk hi. I gensa nunga, i gensa mah bangin ah, Italy a a kumpipa bangin, sep ding teng sem ung, bawl ding teng bawl ung, zozo mahmah kei ung, Pasian hong huh ding bek mah kisam ung, Pasian in hong huh ding bekbek mah kisam ta ung. Ka pilna uh tawh sem ta ung, ka hatna uh tawh sem ta ung, ka siamna uh tawh sem ta ung, siavuante siamahte in zong sem ta. Ahi hang kizo thei mahmah lo. Topa hong huh ding bekbek kisam hi ung ci mawk hi. Tuni in ute naute, Topa zong dih ni. I minam bupin Topa zong dih ni. Innkuan bupin Topa zong dih ni. I mimal in Topa zong dih ni. I pawlpi in Topa zong dih ni. Topa in hong nungtasak ngiat ding hi. Topa in hong nungtasak ngiat ding hi. Hih COVID-19 hang peuhmah in Zomite Topa in hong sisak lo ngiat ding hi cin ka um hi. A ngah i om phial a, a cina lun a i om phial zongin Topa in hong kem a si dek lo ding hi hang. Pasian in hih natna peuhmah tawh Zomite hong sisak lo dingin thu ngen ngiat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa sep theih loh khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah, i omna tekah, inn lam gam lamah, Topa maipha i zong tangtang ding. Biakinn na tun theih loh hangin Topa kiang na tung den in. Biakinn na tun theih loh hangin Topa tawh na kizom den in. Na hu tawh na kizom in. Na khut tawh na kizom in. Na khe tawh na kizom in. Na mit tawh na kizom in. Na kam tawh na kizom in. Na bil tawh na kizom in. Biakinn na tun theih loh hangin na neihsa, na lamsa, na sum na paite tawh Topa tawh na kizom in. Topa tawh na kizopna in a tah kei naknak leh na suakta ding hi. Na hing ding hi. Na nungta ding hi cih Topa kammal hi mawk hi. Tua ahih manin Topa tawh i kizopna tatsak peuhmah lo ding hi hang. Tua hih haksatna pi khit ciang, hih damlohna pi khit ciang, hih natna pi khit ciang, den ciangin Pasian minthanna leitungah hong tung ngeingei ding hi ta hi. Pasian vangliatna leitung hong tung taktak dingin ka lamen hi. Tua i mailam ciangin 2020 kuma leitung bup a pulpi natna, pul natna pi hong tun kum khit tak ciangin Pasian minthanna leitungah kilang ngiat hi. Pasian vangliatna kilang ngiat hi. Jesu in mun ngah hi leitungah. Jesu in mun kipia ta hi. Nidangin Jesu mun kipia zo lo. Tu-in Jesu in leitungah mun ngah ta hi. Ci-in mi tampi takten teci pangin Pasian minthanna a tangko theih nadingin Topa in ah lampi a hon nai ding hi ci-in ah a um ngiat ka hi hi. Tua ahih manin tuni in ah Amos Lai Siangtho sungah den a gensa bangin a lian 5 a neu 4-na ah Pasian in ah, kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, ci mawk hi. Kei hong zong un. Aman hong kun ngeungau veve. Hong zong di ve vua, na nuntak nop uh leh. Kei hong zong un, na nungta ding uh hi. A nuai-ah kamsangpa Amos in bang gen beh hiam cih leh, Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. A tungah Pasian mahmah in kei hong zong un, ci hi. A nuai-ah kamsangpa in Topa zong un, tua hileh na si ding uh ci lo hi, na lungkham ding uh ci lo hi, na cimawh ding uh ci lo hi, na tuahsia ding uh ci lo hi, na kamsia ding uh ci lo hi, na nungta ding uh hi ci mawk hi. I kha nuntakna hong dam photphot leh a dangte zong dam ding hi. I kha nuntakna hong dam photphot leh maw, a dangte zong dam ding hi. Tulaitakah leitungah mi lauhuai i cihte, tulaitakah leitungah mi lipkhaphuai i cihte, damiah vak i cihte, mi that i cihte kuate, a kha cinate, Topa maipha a zong lote, Topa a mu lote, Topa a zong lote pen sihna piangsak thei, natna piangsak thei, lungkhamna piangsak thei. Ahi zongin Topa maipha a zongte, Topa tung a kiko mite, Topa itna sungah a nuntakna a zungkha mite pen nuntakna a piang hi mawk hi. Nuntakna a piang hi mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Topa zong ding hi hang. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Topa zong un. Zong cih teh a om lo hi lo hi. A om lopi zong ang kisawl hi loin, a om ahi a nungta Pasian a thaka i kizopna i bawl ding, i lungsim i hon ding, i ngaihsutna i piak ding, i pilna, i siamna, i hatna, i hu khempeuh i piak ding cihna hi a, zong kei dinga mu lo ding cihna hi lo hi. A omsa, amah a omsa hi. I nuntakna i hon ding hi nai mawk hi. Na nungta ding uh hi. Nuntakna bukim ama sungah om linlen hi mawk hi. Topa kiang pan nuntakna taktak a kima om mawk hi. Hih leitung in nuntakna a vekin a bukimin hong pia thei lo a, ahi zongin Topa sungah nuntakna a kimin om hi. Pil mahmah phial ta lehang Topa tawh a nungta lote pen Topan a kim nuntakna pia thei lo hi. Ahi zong leitung a dingin ah pilna siamna bangmah nei loin, hauhna letna bangmah na nei kei zongin, Topa na neih cinten nak leh mi in hong simmawh thei lo ding hi. Pasian a it a, Pasian hangah a lungdam zungzung mi khat pen mite in mawk simmawh thei lo hi. Mite in mawk pampaih thei lo hi. Mite in mawk nawlkhin thei ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa it a, Topa sungah a nungta ahih manin Topa in vangguan hi. Topa in limguan hi. Topa in ompih hi. David Topa in ompih ahih manin ama pai hi. Joseph Topa in ompih ahih manin ama pai hi. Topa hong ompihna pen thupi lua mahmah, thupi lua mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih live pan a ngaite ta leh a nungsang ciang a ngai kikkikte tungah tuni ute naute, Topa in hong ompihna hong kilangsak ngiat ta hen. Pasian vangliatna na tungah hong tung taktak ta hen. Pasian maipha na zonna tungtawn na nuntakna kilamdang vilvel ta hen. Nang a kipanin na tate nuntakna, na tute nuntakna, na bangkua sung nuntakna, na sepna, na bawlna khempeuh ah Topa in hong kilamdangsak ngiat ta hen. Topa in hong kilamdangsak ngiat ta hen. Topa maipha zonna, Topa dingin a hih theih sunsunin ah na hute, na hunte, na thate, na ngalte, na neihsate Topa dingin na zang dih in. Dende Topa nang hong phawk kikna om ding hi. David Saul kumpipa in that dingin a umum laitakin ah Saul kumpipa ii a tapa Jonathan in David it cihtakin na it mawk ahih manin, a pa in thah dingin a zonzon lai-in a tapa in a hin nading lampi na vaihawmhawmsak mawk hi. Bang hang hiam cih leh David tungah a pa khut lum tung mawk leh hoih het lo ding cih Pasian a it pa Jonathan in thei hi. Tua hangin a pa ii sawmsim ciangin Jonathan va pai-in, ka pa in nang hong sawm hi, na kihem in ci den mawk ahih manin, tua tungtawnin ah David hong suakta toto hi. David kumpi tokhom hong tun tak ciangin, hih ciang dong ka tun nadingin khatna Topa hang hi, a nihna ah kei hong honkhiat, hong hilh Jonathan hang ahih manin, Jonathan ii suan le khakte ka zong ding ci-in ah hong va zon ciangin, khelbai pa Mephibosheth a kici khat na om in, tua pa va kankhia in va samsak in, Mephibosheth aw, na pa Jonathan hangin kei hih bangin suakta in a ma kihong ka hih manin, na pa tungah ka lah ding migitna teng nang tung kong lak ding a, na khan tawntungin ka kumpi sabuai-ah an i ne ding hi, ci mawk hi. Ute naute, a pan Topa maipha zong veuveu a, Pasian mipa David tungah thupha a bawl pen a tapa in a khan tawntungin kumpi an ne kha mawk hi. Kumpipa tawh an kong um khawm hi mawk hi. Pasian maipha zonna i cih pen tu le tu in Pasian maipha na zonna a gah na muh pah loh hangin Pasian in den ciangin a gah hong musak veve ding hi. Khamtung gamah ngasa gu tawh i buak a, hih lai-ah a gu tattat in ah, satsat in ah sing tawh, tua pen a gu pen damdam in na luangsuk, na luangsuk, na luangsuk in, ya i muh tawpna khawngah ngasate a si dinga a kitom ziahziah bangin, hih lai-a gu na buah pen ya pekpek donga ngasate a na sihsuk bangin ah, tuni-in Topa maipha na zon a, na lupna tung pan thu ngen a, Na hih theih sunsun in, na hu, na tha, na ngal, na sum, na pai, na neihsa, na lamsa kipan, na pil, na siamna, na hatna, na letna khempeuh tawh Topa maipha na zon veuveu nak leh, den ciangin na nasepna, Topa nasepna lamdang na mu ding hi. Topa in den ciang a vangliatna hong muhsak hun om teitei ding hi. Den ciangin Topa in hih lai-ah ci-in ah a hehpihna hong tunsak hun om ding hi. Ute naute, tu-a na lungkhamna pen maw, a ciangtan nei lungkhamna hi. Topa Jesu mahmah zong thum vei bekbek kizit ahi. Li vei hi lo, thum vei bekbek kizit a. Tua khit tak ciangin dawimangpa a paikhiat khit tak ciangin vantung mite Jesu an vak dingin hong tuaksuk hi ci mawk hi. Na nuntakna sungah dawimangpa a paikhiat nini pen nang an vak dinga Jesu in a vantung mite hong sawl hi pah hi ci-in a ciamteh in. Na nuntakna hong kilamdang ngiat dingin Topa nang makaih ding hi mawk hi. Tuni-in ah Pasian in ah ama tate nasepna pen Topan phawk ciuciau den mawk hi. Ei mihingten bel ahih leh i phawk khak loh tam mahmah hi. A hiang Pasian in ah na hih khak khempeuh a vekin a man ciamteh hi. A vekin na hih khak khempeuh a vekin ciamteh ahih manin, tua banga Topa dinga na hoih khat na sep vingveng ciang, ahih kei leh thu na nget ciang, Lai Siangtho khawng na sim ciang, Topan tuate na ciamteh viuveu ahih manin, na cihmawh ni ciang, na lungkham ni ciang, na thum ni, na tau ni ciang, Topan tua hun khat lai-a Topa maipha na zonna a gah Topa na musak hi mawk hi. Bang hanga Rahab Jesu khanggui-ah kiciamteh mawk hiam? Rahab Jesu khangguite a nen leucin, Salmon i a zi Rahab, a tapa uh Boaz ci-in ah, Boaz i zi Ruth, a tapa uh Obed, Obed ta Jesse, Jesse ta David ci-in ah kiciamtehna. Hun khat lai-in Jericho khua a pai thukante, Pasian mite nih limtak a zin a dona tungtawn a, na hoih a sepna tungtawn a, ama i nuntakna khanggui nangawn kilaih mawk hi. Bang hangin ah Moab gam panin ah Ruth hong piangkhia mawk a, Jesu khanggui-ah Ruth i min kigelh mawk hiam cih ka ngaihsutsut laitakin Pasian kammal ka sim leh ka muh thak pen, Mosi a sih dingin Khanaan gam lut nai lo ahih manin, Moab gam Nebo mualah Mosi khuadakin Khanaan gam enin tua lai pan Mosi si a, Mosi kivuina pen Moab gam na hi mawk hi. Mosi Moab gamah na kivui ahih manin, Mosi i Pasian mipa i guh le tang kivuina Moab gam pen Topa na mangngilh het loin ah tua gam panin ah Ruth na piangsak mawk a, Jesu khanggui a pian nadingin Ruth pen mi thupi mahmah mun khat ah hong om mawk hi. Pasian mipa i guh le tang kivui khakna Moab gam panin Pasian mi a nungta van le bawl Topa i tung pana, a vaihawm tung pana Jesu pian nadingin Ruth hong piangkhia mawk hi. Tu laitakin na om omna munah Pasian maipha na zong vingvengin, thu na ngenin, Topa maipha na zongin, na hih theih sunsun in ah Topa dingin na citak mahmah in, Topa dingin na tehte na pulhsak kei in, na lungdamnate na pulhsak kei in, na lungnopnate na khahsuah kei in, Topa kammal na simnate na khahsuah kei in, na thungetnate na khawl kei in, na piakkhiatnate na khawl peuhmah kei in, Topa maipha na zong vingveng lecin, den ciang na phawk loh ni-in, na sepna, na piakna, na bawlna, na thungetna, na lasakna, Topa kammal na simnate nang thupha hong pia kik tangtang ding hi. Thupha hong pia kik teitei ding hi. Na nuntakna hong manphasak teitei ding hi. Hong limcisak teitei ding hi. Thupha na bawl hun nangawn na theih nawn loh ni ciangin, na bawl thupha in nang hong tungah thupha hong bawl kik ding hi. Tu laitakin ah Jesu a dingin ah na sup ngam le, den ciangin ah Jesu in nang a metang koih ngiat ding hi. Jesu a dingin tuni-in ah na lungkhamna na neih laitakin, aw Topa ci-in na koh nak leh, den ciang na lungkhamna pen lungdamna hong suak ngiat ding hi. Den ciang na gentheihna pen nopsakna hong suak ngiat ding hi. Den ciang na lamet beina pen lametna thak hong suak ngiat ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Amos a lian 5 a neu 6. Topa zong un. Topa zong ni. Topa zong ning ci ngiat ni. Topa zong un. Tua hileh na nungta ding uh hi. Nungta ding hi ngeu mawk ei guai. Nungta ding. Nuntakna cingtak nei ding. Tua nungta cih pen bek hi lo dingin Topa maipha zongte pen le hih lai-ah Johan a lian 10 a neu 10na en lehang bang om mawk hiam cih leh, gutate pen a gu ding, a that ding le a susia ding bekin hong pai hi. Ahi zong Jesu in bang gen hiam cih leh, kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. A kicing nuntakna, a kidim nuntakna, a cingtak nuntakna a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Satan pen hong gu ding, hong that ding, hong susia nuamah hong pai hi. Ahi zong Jesu pen maw, hong thupha hong pia ding, nuntakna hong pia dingin a kidim nuntakna, a kicing nuntakna, hong pia ngiat dinga Jesu hong pai mawk hi. Nuntakna mawkmawk hi lo, kicing ding, kidim ding. Tua pen dinga Jesu hong pai mawk hi. Na nuntakna sungah tuni-in ah na ngaihsun pha in, Pasian vangliatna tuni-in ah a thakin ah na zong dih in. Na nuntakna ah nuntakna kicing, a kidim nuntakna Topa in hong pia ngiat ding hi. Dawimangpa, nang pen bel, nang a cina ding hi ci ei, a lungkham ding hi ci ei, a tuahsia ding pa hi ci ei, a tuahsia ding nu hi ci ei, nang pen a lamet bei ding nu hi ci ei, a lamet bei ding pa hi ci ei, a kamsia ding pa hi ci ei, a lungkham ding pa hi ci ei, a migina lo pa hi ci ei, zukham pa hi ci ei, migina lo nu hi ci ei ci-in ah dawimangpa na gei panin ah hong nawngkaisak, na lungsim ah ngaihsutna a hoih lo bekbek, negative ngaihsutna hong pia ding a, Jesu in nang pen a cidam ding hi teh, thupha ngah ding hi teh, a lungnuam ding hi teh, a gualzo ding hi teh, a maitai ding hi teh, a vanglian ding hi teh, a tawldam ding hi teh, nang pen ka sungah a lungdam ding, lungnopna a ngah ding hi teh ci-in ah Jesu in nang tungah tua thu gen ding hi. Tua ahih man tuni-in dawimangpa in bel ahih leh na paam pan hong en ngiungeu ding a, hih nu hih pa in bang thanemna na hiam ci ding a, na thanem laitak lian dawimangpa in tua tawh nang sem ding a, Jesu in pen hong en ding a, na thanemna lian tungtawnin thupha hong pia ding mawk hi. Dawimangpa in na thanemna zangin nang hong siasak nuam ding a, Jesu in na thanemna enin nang hong lungdamsak ding hi mawk hi. Dawimangpa in pen na thanemna zangin nang hong kamsiasak nuam ding a, Jesu in na thanemna enin nang pen thakhauhna hong guan ding mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah Topa kei lai om ing ei ci-in ah thu na nget nak leh na mabante lunghimawh kei in. Topa in gelsan koih hi. Topa in gelsan koih hi. Topa aw, ci-a tuni-in ah Jesu maipha na zon a, a Jesu mahmah na zon nak leh na maban hong kihong ding hi. Zekheus in lampi ah Jesu na pangin, deihtakin lungsim kitamzan Jesu na pan tak ciangin Jesu in hong kumsukin tuzan na inn ah kong tam ding ci mawkin, Jesu va kum, Jesu va tamin Zekheus tawh vaihawm khawm hi mawk hi. Tuni takin Jesu limtakin na pang dih in. Aw Jesu, Topa zong in, tua hileh na nungta ding hi ci ahih manin tuni-in ah Jesu zong dih ni. Jesu koi lamah om hiam? Jesu koi om hiam? I lungsim khempeuh pia in Jesu zong dih ni. Hotkhiatna hong tung ding hi. I bangkua sungah hotkhiatna hong tung ding hi. Innkuan sungah hotkhiatna hong tung ding hi. I mimal hotkhiatna hong tung ding hi. I omna munah, i nasepna ah, i hawh i ciahna ah hotkhiatna hong tung ding hi. Topa in tuni-in ute naute, nang hong honkhia nuam hi. Topa in nang hong honkhia ngiat nuam hi tai tun takin. A laisai, America ah zong tu-in ah New York bang pen a haksa mahmah hi ci-in kigen hi. State tuamtuamte zong tua bangmah hi. Malaysia zong haksa mahmah ding hi. Kawlgam khawng zong haksa mahmah ding hi. Europe lamte zong haksa mahmah ding hi. Ute naute, haksa lohna om kei tu laitakin. Vak kei un, inn sungah om un, hi den kei mawk hi. Bang hiam cih leh i cidam ding deih uh ahih manin, i khansau ding deih ahih manin, kumpite in ah na vak kei un, no zong mi lawh thei, mi zong no lawh thei manin na kikem un ci mawk hi. Thuman ding hoih hi, kikep ding hoih hi. Tua inn ah i om khinkhian sungin, inn ah i nuntak sungin mei bang hi leh na amsak lihliah ding hang a, Topa tawh kizopna pen na limcisak lua mahmah ding hang a, Topa tawh kizopna pen na thupisak mahmah dingin biakinn i kimuh theih lian ciangin Topa tawh kizopna khempeuh a gahte kimukhiasak ta ding hi hang. Pasian vangliatna i tung ang tung ngiat ding hi. Tua ahih manin ah Amos a lian 5 a neu 6 ah Topa zong un. Tua hileh na suak, na nungta ding uh hi. Topa zong un. Zomite Topa zong un. Tua hileh na nungta ding uh hi. Tua taksa vai a kikhakkhak sungin i kha thu a dingin kongpi honsan koih ding hi hang. Tua taksa vaite, sipuai nasepnate, vai tuamtuamte, vahsuk vahtote a kikhak sungin Topa sungah zungthuk na kha ding hi hang. Topa maipha na zongzong ding hi hang. Tua hileh kisuakta ding hi. Kisuakta ding hi. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Live pan a ngaite ta leh zing le thai ah a en dingte tung zong lungdam. Topa'n thupha hong pia inla, tu-in ah mimal kimte a dingin khatvei a thakin thu gensak ding a, tu takin ah natna nei kha na mu leh na natna mun ah ken hong damsak zo ding keng, hong damsak zo ding Jesu in nang hong lawng ding hi. Tuni-a ka sungah ka neih a nungta Jesu in nang hong damsak zo ding hi. Na pumpi zong dam ding, na kha zong dam ngiat ding hi. Na maban zong kihong ngiat ding hi. Pasian minthanna a mu ngiat ding na hi ta hi. Na lungneu kei in, na cimawh kei in, Topa na zong in, Topa maipha na zong in, tua hi peuhpeuh leh na nungta ding hi ci mawk hi. Na nungta ding hi. Topa'n den ciangin ah haksatnate kawmkal ah lungdamna ni hong tangsak ding a, gualzawhna ni hong tangsak ding manin lungnuam takin ah Topa maipha zongkhawm ni cih gen nuam ing. Thungetna nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, tuni-in ah leitung bup a om Zomite i nuntakna sungah haksatna omdan kibang lo ding hi taleh, lungkhamdan kibang lo ding hi taleh, Amos a lian 5 a neu 6na ah Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, na cihna kammal mimal kim a dingin ah thupha hong hisak ta in. Nang hong zong mite nungta taktak ding ahih manin, tuni-in tua nuntakna pen Zomite in ka la ngiat ta uh hi. Tuni takin cidam lo kha hong ngai om leh Jesu min tawh dam ngiat ta uh hen. Lunggim singim om leh Jesu min tawh lungnuam ngiat ta uh hen. Maban bing nasep a khawl om leh Jesu min tawh a maban uh kong kihong ngiat ta hen. Topa'n a lamdang takin ah innkuan sungah kha lamah a keu a bah a puk mite Topa'n tunin thathak hong guan ngiat ta in. Nang a dingin Topa mi manpha, mi limci hong hisak inla, Topa nang a dingin mi thupite le tu laitakin nangma maipha kong zonna uh pen den ciang a gahte kote tungah hong musak ngiat ta in. Lungdamna ko-in Jesu na min tawh mimal kim thupha kipia in, Jesu nangma min suangin na thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Lungdam mahmah in ah, tua sermonte hi taleh, nungkal lai sermonte hi taleh, YouTube ah ten ahih manin ah, a zenzen in a ngai kik nuam na om uh leh, Sia Pau Khai cih YouTube ah na mek le uh cin, na subscribe le uh cin, tua tak ah, sermonte hi taleh a tuamtuamte, Topa kammal pulaknate guang ahih manin, hehpihna tawh, Sia Pau Khai YouTube ah, YouTube sungah Sia Pau Khai cih na mek le uh cin, tua tak ah na subscribe sak un la, tua tak ah sermonte, lunglut ten ngaih kik theihna dingin a guang hi hang cih tua gen nuam ing. Mimal kim tungah i Topa'n thupha hong pia inla, tuni takin Topa hoihna in nang hong tuam ngiat ta hen. Topa'n ama tung pan hong pai nuntakna nang tungah hong pia ngiat henla, tu le a tawntungin lungnuam tawldam takin na mai Topa'n hong nawtpih ta hen. Topa thupha ci ni, lungdam mahmah ei. Topa thupha maw. Topa thupha maw.